Recette de crêpes. Ingrédients: 6 cuillères à soupe de farine, 2 œufs, 1 tiers tasse de lait de votre préférence, 1 cuillère à café de vanille, beurre nécessaire pour la faire cuire les crêpes. Préparation: mesurez les 6 cuillères à soupe de farine. Placez la farine dans un bol. Ajoutez 1 tiers tasse de lait. Ajoutez les œufs. Ajoutez 1 cuillère à café de vanille. Mélangez tous les ingrédients jusqu'à l'obtention d'un mélange homogène. Allumez la cuisinière. Mettez un peu de beurre pour que la crêpe ne colle pas. Après un certain temps, avec le mélanger et bien répartir dans la poêle. Lorsque vous voyez des bulles sorties, retournez la crêpe de l'autre côté. Répétez jusqu'à ce que le mélange soit terminé. Maintenant, vous pouvez les remplir avec les ingrédients que vous voulez. Les crêpes peuvent être salées ou sucrées. Dégustez de délicieuses crêpes.